silbeana an, nitobeana an, kam challenges. Dakprigi ring·a. Ring·nakora name ring·boda chinga. Sala chinga MB chipe recharge ka·e tangka bon·e bon·e mna video nijok, da·ode gitko daksa gija ring·a. Rimchakso sakantiko ia gitalgipa video-na, andigimin da·alde ga·sugipa video-ko na·simang baksa reaction ka·na gita ra·bajok. Na·simang video-ko namnikgenchimode na·a gital mande ong·genchim channel-ko subscribe ka·bo aro video-ko like ka·e donjolbo. Dingna bilongen interesting ong·gipa ga·sugipa bi·sako da·alde, single-na bilongen TikTok ong·gipa bi·sako da·alde na·simangna ra·benjok. Jeko agangenchimode Chegrik K Sangma mo. Chegrik K Sangma bini gitko da·alde reaction ka·na gita siengamo, indikena bilongen git ga·sugen aro uming baksa Mining K Marakba dongamo, Mining K Marak ba Chegrik K Sangma. Iani gitko da·alde anga reaction ka·na gita ba banobade roast video ong·naba donga, banobade reaction ong·naba donga. Dikemna bisongni git ba video-ko da·alde reaction roast ka·na gita ia channel-o ra·bajok. Na·simang video-ko namnikgenchimode like ka·bo, na·simangni jaksi gonggijaba, gongdangjaba, gongsringjabamo. Dikemna hai agre bel·belemna somaiko an·ching re·achara, an·ching da·o video-ko joljol start ka·angna. Hai. Chegrik K Sangma. Wow. Bilongen ga·subaengjok. Wow. Bapre. Dakple ga·suani bi·san mo. Namja·oba silja·oba nangkon angade ra·enok, iani miksonganide bilongen full form ong·pile, bilongen ga·supile gite rikna changbeberoe bi·saba mo. Indikemna namja·oba silja·oba ra·na nanggen, an·chingni mikchagimin ka·sagimin maina chuge katgen mo. Indikemna hai niangkuna jongni git ong·ako. Niasaba. Iasa ekdom rap-na bilongen ga·sugipa mo, ekdom rap-rangni gisepodesa bilongen da·o dipete ga·sue aro mo. Ka·sakake dong·ode, na·a angni ong·genma, babani namchikdakna na·a angni nokchi re·genma, iasa on·tisa kattara bilongen me·su me·su dake rikna man·a aro hai niknangkuna babani gitko ga·suenga aro. Wow. Bapre. Aya, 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 aya. Dakple bi·sarang krangjengjokde bilongen aro katta man·a rap mangan bilongen ga·sugrikenga hai knakuna hai. Hai babu name ring·a ring·a. Anga nangni bura. Rimbilai tura. Apsan rona market. Bapre. Wow. Bia dal·e ka·jao maiba rataigenna cake-ko demo ramrang ong·ja biaba donga. Banoni nokgene da·o bisongni kal·miting chingni side-e nokna anga angni chanchie nokdare chimitio kal·aro bisongmo bilongen ga·suenga. Dikemna mikkangchi mai mai dakbarangko nikanggen kni rata style ba ekdom. Dakbani gimik kaklangple rata rongmon dakplesa. Ga·suplesa mo. Bi·sano an krangjengaha hai. Wow. Na·simang ma·sikujanaba donga ia biapde Chimiti ine, Chimiti. Chingni area-ni hankon babu nara. Banoni comment ka·bo, angni video-ko na da·o description box-o angni link-ko on·gen aro na comment ka·bo banoni na·achim. Wow. Ang mikil mikchipa ona. Ga·suade mo. Amaiko agankugen, bajurang, ripengrang, bilongen gitde TikTok, bilongen rap ong·a dakbro, bilongen TikTok ong·a, aio domkuengade. Aje bang·bo mikukan, dikimna gitko an·ching bon·e knagenma bon·e knajawa. Bang·a bang·ja knaenamo da·o an·ching dikdiksa dikdikni knaena, na·simang link description-o man·gen original video-ko, babni gitko re·angna support ka·bo, adita views-rang man·engjok. Dikimna re·angbo saobena banobai kona noksrango donggipa mande ong·achim na·a ia video-ko nikkujagen. Uni gimin na·a re·angemina video-kode nie chengbomo. Hai, an·ching niat gagalchengnamo. Aya, chai. Mai dake. Network namjengane, sengbo. Hai, manok manok to ini ano. Bap re bap. Joranan base jokon. Aya, danang mo. Yes, TikTok. Nigen saksako siokaibo. Wow. Bap re. Yo, yo. Wow, marongrangko, matchokrangko, matmarangko chike cha·gipa re·baene dal·ani mai dake ring·gen biara ga·sue ring·ama ring·jangani bini git ringakode knaba knakuja hai, gini sena bi·sani gito ian rapper mung re·baengkon. An kam challenge sa mesokaba biade bachi bakai rongi saru mangonik ba sinde bejok iya. Mujak segini jok. Aiyo, ikoba. Ga·suple knae dongmiting somoio banoni bajani mande re·baimna dike dakchi broke galjokaya. Ring·na nangora alamala ku·rangko practice ka·e nichengesa namama namja manderangni knaanio knatogenma mai dakenma uko niesa ring·chengo namachim. Ong·jajok, ong·jajok, ong·jajok. Na·a me·chi sa·srangaibo na·a, da·ona babu bina. Dokano me·chikbo na·a me·chikon order ka·nai bina. Ring·ade ring·a name ring·bojok. An·tangni ku·rang namjaoba, maibako recording ka·mito na·simang ma·sigenba, check ka·chengbo. Check ka·ani ja·mano na·simang ring·bo mo. Nikimna jebongbo, niba nisrajok, anga knaba knasrajok, da·alni video-kode inon donba dontongaignok. Anga mai dakna nijanoba ie ga·sugijakbonga. Dike ring·chi broke alare bia limna namkalemna. Aiwa nomil sila angna ka·sagen. Mane ring·ata ong·achimde ga·suanggenchim romo. Dikimna bia dike ring·jajok ro. Ni anga namnikjajok. Anga niba nijajok aro anga reaction-ba ka·tektekjajok. Dikimna jebongba ripengrang na·simang link description man·gen babuni git. Bia bini git ong·ako na·simang knana sikjagenchim ong·oba. Na·simang babuni gitko ong·ako knana sikgenba mo. Dikimna bini gitko na·simang re·angemna nibo aro support ka·bo banoba na·song kona kusongo donggipa ong·genchimode mo. Da·alni video-de iasan, na·simang sakantikon mitela, gital mande ong·achimode subscribe ka·bo, aro video like ka·bo, aro share ka·bo, maidakode mikkangchi dal·rorogipa channel ong·atna man·gen. Hai, da·alni video-kode matchotena. Bye bye.